twongeye kuba ikaze bakunzi ba Afrizone mukurikiye umunsi ku munsi iby'agaciro gakomeye abatanze subscribe ni iby'agaciro gakomeye wowe nawe urimo uratureba tuguhaye ikaze ushobora kuba ari ubwa mbere ariko mbere yuko dukomeza nabana ngaha ikaze abantu bashyashya bagaturebye ari ubwa mbere. Iyi ni channel ibanyuza actualities zitandukanye, amakuru ya politike, y'ubukungu n'ay'imyidagaduro muri rusange. Rero tuzuje kubabwira ku kintu kijyanye n'Uburusiya. Nabemereye ko tugiye kubagezaho amakuru y'Uburusiya kugeza aho intambara ya Ukraine irangiriye. Iki ni ikindi kiganiro kigiye kugaruka ku Burusiya ku munsi wo kwa kane w'ejo nibwo havutse intambara muri Ukraine. Uburusiya bwafashe icyemezo cyo gutera Ukraine ndetse inafata n'intara eshatu zayo. Hari intara ya Crimea n'ubundi yari isanzwe Ukraine bari yitwaye mu mwaka wa 2014 yitwawe n'igihugu cy'Uburusiya, ariko noneho Abarusiya bafashe icyemezo cy'uko bafata intara eshatu zindi. Bivuze ngo Ukraine bamaze kwinyaga intara zigera kuri enye zizazwe n'Uburusiya, ariko izo ntara zindi Uburusiya bwamaze no kuziha ubwigenge kugira ngo bitazabavaho Ukraine mu gihe bari ngombwa kujya muri OTAN. Uburusiya butakegera cyane abamemba ba OTAN. Ni kuri icyo gihe rero ubwo Uburusiya bwahise bwinjira muri Ukraine ko perezida wabo yahise atangaza igitaraganya ko ingabo zirenga 10,000 zizazinjira muri Ukraine bagahita batangiza intambara. Batangiye kurasa muri Kiev n'umurwa mukuru wa Ukraine. Hari ibitero bikomeye cyane by'Abarusiya na bombe zikomeye cyane n'amamisire. Wenda abantu benshi tutarakomeza, abantu benshi ntabwo baramenya icyo Ukraine irimo irapfa n'Uburusiya inshuro nyinshi. Icyo birimo birapfa nta kindi, barimo barwanya yuko Ukraine yajya muri OTAN. Wenda ku bantu batazi OTAN ni umuryango ibihugu byunze ubumwe by'uburayi kongeraho na Amerika na Canada. Bivuze ngo ni ibihugu 30 byose biri muri OTAN. Bivuze ngo rero Uburusiya kureka Ukraine ikajya muri OTAN ni icyo gikomeye cyane, bishobora no kuviramo Uburusiya kuzaraswa bakayisubiza hasi. Nabizi neza intambara zagiye ziba, Abanyamerika benshi bagiye barwana nta yindi strategy bakoreshaga no kwanda bakigira ibyo bihugu. Murabizi muri Afghanistan, murabizi muri Ireke, murabizi kwa Gaddafi uko Umunyamerika yagendaga yiyegereza inshuti z'igihugu gituranye n'icyo gihugu. Amerika ni system yakoreshaga ibatera, ariko wenda Amerika ntiyanatinye gutera OTAN kuko kugira ngo wumve uburemere bw'Uburusiya ibitwaro bya kirimbuzi biri ku isi. Uburusiya bufite 1/2 cyabo. Bivuze ngo ibindi bihugu byose bisigaye ku isi bisiranganyije iyo 50% isigaye. Bivuze ngo rero niyo mpamvu usanga Ukraine n'Abarusiya bahora bahanganye. Babanga ko Ukraine yajya mu muryango wa OTAN cyangwa se NATO mu Cyongereza. Bivuze ngo uko bakomeza gushyiramo imbaraga nyinshi bashaka kujya muri OTAN, ni nako Uburusiya nabwo bushyiramo imbaraga nyinshi bubagaba ibitero. Ubu ni intego Uburusiya bufite, ntabwo ari no kurwanya Ukraine gusa, banashaka na perezida wita Volodymyr Zelensky, perezida uyoboye Ukraine, kuko asa nkaho arimo aratambikira ku mahame. Kuko buriya Ukraine, wenda tubabwira kuri Ukraine ni igihugu abaturage 1/2 cyabo bavuga ikinya-Ukraine, bavuga ikirusiya. Bivuze ngo ni bamwe n'abarebye ntabona batandukanye n'abantu b'abavandimwe, bavuga ururimi rumwe, barasa, ntabwo batandukanye cyane. Ariko ikintu Uburusiya bukomeza gutsimbarara, n'ubushize habaye inama zijya zitandukanye, Abarusiya bakababwira ati nimusinye tugaragarize ko Ukraine itazajya muri OTAN. Bakomeza kubyanga, ariko icyo gihe na Vladimir Putin ntabwo yaje imbokoboko. Igihe yazaga muri iyo nama yaje yitwaje na dokima bakamusinyira, kuko buriya Putin ikintu cya mbere yizera dokima
kuruta uko yakizera kuvuga ku muntu. Avuga ati mwakirize dutwima muzisinye mwemeze ko Ukraine itazajya muri OTAN kandi na OTAN itazongera kwagura imbibi izerekeza mu burasirazuba bw'uburayi. Baratsemba bararahira. Ubwo nibwo Vladimir Putin yahise afata icyemezo cy'uko atayinjira mu ntambara mu buryo bweruye. Noneho Putin we yafashe n'ikindi cyemezo wenda isaha ishobora kuza kugaragaza OTAN imbaraga zabo ko zingana. Aravuga ati uzibeshya akinjira muri intambara ya Ukraine n'Uburusiya nawe azajya muri ako gatebo kamwe na Ukraine turimo turahangana nayo. Urwego rw'Uburusiya nabwo kubera intwaro nyinshi za kirimbo zifite n'intwaro nyinshi cyane, kuko Uburusiya nicyo gihugu cyane gifite intwaro nyinshi kugira ngo ufate nka Amerika kugira ngo izihangane na Uburusiya. Ntabwo Amerika yapfa gutsinda Uburusiya. Wenda ku bantu benshi baba bumva Amerika Uburusiya Uburusiya, ariko uburyo bweruye bugaragara ntabwo Amerika yahangana n'Uburusiya. Kuko Uburusiya bufite tekinoloji iri hejuru mu ntwaro za kirimbuzi, ifite intwaro zigezweho mu buryo bw'ikoranabuhanga, binongeye inakajya n'intwaro nyinshi. Bivuze ngo Amerika n'igisirikare binongeye, no ku gisirikare ntawe bihuriye, kuko Abarusiya baracyafite igisirikare cya mbere ku isi kiri hejuru, gifite imyitozo iri hejuru cyane. Kandi binongeye no kuri sisiteme y'ikoranabuhanga. Buriya intambara y'isaha igana ubu ntabwo ikiri muri ya ntambara yo kujya ku rugamba ngo murasane abasirikare bahagwa cyane, kuko Uburusiya tekinoloji bugezweho bugeze kuri nivo yo kuba bwafata igihugu mbere ko bakigabaho intambara, bakabanza bakinjira muri seriveri yabo, bakabanza bagatwara amakuru yabo, byaba ngombwa n'ikoranabuhanga bakaba barikuyeho kugira ngo iyo bagitere nta koranabuhanga. Kubera aho murabizi neza ko wenda tufatiye mu buryo bworoshye, iyo ushaka kugira ibintu muvugana n'umuntu uri kure yawe wifashisha telefone cyangwa interineti, ariko bafite ubwo bushobozi bwo kubanza gukuraho iyo mpuzanzira yo kuba mwakominikana kugira ngo muhuze imigambi. Abarusiya tayari amakuru baba bamaze kuyabona mbere y'uko Ukraine Abarusiya bajya kuyitera. Babanje gukora ikoranabuhanga, babanza baninjira no mu mbuga za guverinoma ya Ukraine, barazijagajaga zimwe banazikuraho kugira ngo connection iri hagati yabo isi ntibura. Bivuze ngo rero Ukraine ubwayo ubuhangange bwayo ntabwo bujyanye n'Uburusiya. Habaye n'ikibazo murabizi mu gihe gishize, uretse kuba wumva ngo bazanye intwaro Abongereza, Abadage, kongeraho na za Canada n'ibihugu byinshi ibyo byagiye bifata intwaro bazijyana muri Ukraine. Amerika nayo igize itwara muri Polonye. Bivuze ngo rero za ntwaro ubwo bazitwaraga, bivuze ngo n'ubundi ntabwo zahangana n'Uburusiya, kuko byaranagaragaye ko mu gihe umwuka watutumbaga mubi hagati ya Ukraine n'Uburusiya, bazanye intwaro cyane cyane Abongereza bazanye intwaro nyinshi, n'ubu n'ejo bundi bazanye izindi zo kugira ngo Ukraine yirwaneho. Ariko ikintu cyatangaje isi yose ni uko bamaze kuhageza intwaro, bamaze kumva ko Abarusiya bamaze gushyira ubwato mu nyanja y'umukara, nibwo Abanyaburayi muri rusange bamwe bari bagiye kuzaba abanyamuryango bakiyunga rimwe kimwe na Ukraine, birangira bahambiriye barataha. Bivuze ngo n'ubundi intambara ikigaragara cyo bari bamaze kuyitsinda. Ariko wenda ikigambiriye cyane Abarusiya bashaka cyane muri iriya ntambara ntabwo ari uguhutaza abaturage. Wenda abantu benshi bari mu intambara kuva ko intambara kugamo abaturage, kuko n'amamisire menshi Abarusiya barashe muri Ukraine bazirashe ku bigo bya gisirikare no ku bigo birimo intwaro z'abanya Ukraine. Ariko icyari kigambiriye cyane no kugira ngo bafate bya bitwaro byo muri OTAN byari byazanye kugira ngo bazahanganire Ukraine. Bivuze ngo rero ko bujyanye na kose ziriya ntwaro, kuko wenda ku bantu bakurikiranye amateka ya Leta Zunze Ubumwe z'Abasoviyete, hari ibisasu byagiye bisigara muri Ukraine mu myaka yatambutse. Ibyo bisasu byari iby'Abasoviyete muri rusange, ariko mu gutandukana kwa Soviyete mu gihe yasenyukaga hari intwaro zasigaye muri Ukraine. Ariko Abarusiya bo baratsimbaraye, baravuga ati izi ntwaro ntabwo zigomba kuhava. Hanyuma Abarusiya niyo gahunda baba bafite cyane ahanini kugira ngo
za ntwaro zasigaye mu gihe cya OTAN kubera ko Abarusiya barabizi neza ko izo ntwaro zikomeye basigaranye kandi Abarusiya binongeye n'abo banafite kode zazo bakaba bazishimutse bakazifata bakazisubiza muri Russia cyangwa se byana ngombwa bakaba banazisenya kugira ngo Ukraine izagira indi puissance yo kuba yahangana n'Uburusiya ikaba yagaba igitero kuri Moscow muri capitale mumurwamukuru w'Uburusiya. Wenda hari n'intwaro z'Abongereza bakomeje kongera ariko ikigaragara cyo n'ubundi za ntwaro nta kintu zakora kuko ubwayo wenda abantu benshi barabizi misile bita S4 ni misile ifite ubushobozi bwo gufata izindi misile cyari cyo twakwita antimisile. Izo antimisile zaragaragaye ko zifite ubushobozi bwo kugarura igisasu gishobora kuba cyakrosinga kuri border cyangwa ku mupaka w'Uburusiya ko nta gisasu gishobora kuba cyakora ku butaka bw'Uburusiya ko bafite antimisile ateye imbere cyane kurusha iz'Abanyamerika kuko wenda hari ikibazo kigiye gushyamiranya wenda tusimutseho gato kuri Israel na Iran habaga antimisile bitaga F12 na antimisile z'Abanyamerika ariko byagaragaye ko ziriya antimisile zidashoboye mu gihe Abanya-Iran barasaga ku bigega bya peteroli by'Abanyamerika biri muri Israel baje kubarasa bifata ubusa n'ibigega bya peteroli birashya bivuze ngo antimisile zabaye ari nk'abarenga ntabwo zifite puissance ihuye n'amamisile Iran yarashe. Bivuze ngo rero niba Iran yarakubise antimisile z'abantu zikangirika ku buryo bworoshye bitaba bibaza Uburusiya bifite igisirikare cya mbere ku isi ko gihagaze kandi byaragaragaye ko antimisile y'Abarusiya afite tekinoloji hejuru cyane kugira ngo antimisile y'Abarusiya bo barakubwira ati ifite ubushobozi bwo gufata misile 80 icyarimwe mu gihe byangwa ko mu biterera rimwe. Bivuze ngo bifite ubwirinzi buri hejuru cyane. Wenda ku bantu bakurikira Afrizone hari amakuru menshi tugenda tubagezaho n'amakuru make tugenda tubahereza tuba update rero tuzaba hande tuzakomeza dukurikirana amakuru yo mu Burusiya uko ahagaze no muri Ukraine ndetse muri OTAN muri rusange. Utakora subscribe like comment share by'agaciro gakomeye. Turabashimira mugire ibihe byiza. Ciao ciao.